За всё ответишь ты, Россия. Россия — подлая страна. Хоть говоришь ты так красиво, твоё призвание — война. Война со слабым, с беззащитным, с народом маленьким моим. Тобою тысячи убиты, тебе за всё мы отомстим. Мы отомстим тебе, Россия, за кровь детей и стариков, за наших сёл, за нашу землю, и за сожжённых городов, и за сестёр, просящих помощь, за верных жён и матерей, за грязный дым, вонючий порох, за сотни тысяч смертей. Мы отомстим тебе, Россия. Так, хӀокху бомбас буй мо? Ох, ветта, иштта, ветта, вот лечу. За всё ответишь ты, Россия. Россия — подлая страна. Хоть говоришь ты так красиво, твоё призвание — война. Война со слабым, с беззащитным, с народом маленьким моим. Тобою тысячи убиты, тебе за всё мы отомстим. Мы отомстим тебе, Россия, за кровь детей и стариков, за наших сёл, за нашу землю, и за сожжённых городов, и за сестёр, просящих помощь, за верных жён и матерей, за грязный дым, вонючий порох, за сотни тысяч смертей. Мы отомстим тебе, Россия. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Рамзан, мила вара? Ала, ала. ХӀара леча ву, Хулдигов. ХӀара Хулдигов леча ву, ша махка тӀера ву, вайна а дицдеш, хӀокху цӀентара кхетам коьртахь ду, и дӀора памятник йолуш иштта. Цхьаьна кхетча, иштта совцур ваьттина-кх вай. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Кхин дац, сура, кхин стихотворени? ХӀара муха меттиг ю хьуна аьлча, Рамзан, и дика эр дан, да. Цхьа хьалха шен заманчохь къонахой вовшахкхеташ хӀун меттиг ду хьуна, кхечу корта олуш хилла хьуна, Рамзан? Кхетам корта. Кхетам корта. Кхечу корта. Цхьа хӀума решение еш меттиг хилла кхара хьалха. Я, ас цхьа хӀума аьлла дара, иза тхо, ас, Мухьаммад, хьо вуй? Мухьаммад, хьо вевзаш? Вевзаш, вевзаш. Ала уж постоянно, да, вот. Ас суна хӀун ала лерина аьлча, Дала мукъ лахь, тхо махка тӀера ду. Тхаьш ма-хиллара ду, тӀаккха хӀорш веза болу кӀентий цхьа группа ду, цхьана гӀуллакхана ду, цхьана задани ду, доьлхуш ду тхо, Дала мукъ лахь. Даьна ду, хир ду, до последнего, Дала мукъ лахь. Кхетий? ТӀаккха оцу хӀуманна шай а цара, хӀара а цара юьйцучу хӀуманна шаьрий, зевга, я мавга, я ве. Вай хӀинца а ца даьлла долчу хӀума цӀаллиг цӀа чекх дац, я вай далайта, вай нах дац. Дала мукъ лахь. диканиг хир ду окунах, толам хир бу окунах. ТӀаккха ша герз кара а эцна араваьлла лелла волу кӀант вай. Охьадилла йиш йоций хаа дезара цунна. Пока хӀара боьха керста вайн латта тӀехь волуш ду. Дала аьтто бойла. Амин. Иштта хӀума ду-кх. ХӀинццалц цхьа дисциплина йоцуш леллехь а, шег-шегара лелан Дала мукъ лахь цхьа порядок йолуш, командующий верг командующий волуш ду, командир верг командир волуш, аьлларг долуш, вовшашна хеташ, эхь доцуш ду. Цхьа хӀума дан, аьлларг дан цхьа эхь хеташ ма хила вай цхьаболу кӀентий. Хаза Дала мукъ лахь дуй, вай низамца дуй, даггара дуй, хӀинца кхин а чӀогӀа Дала мукъ лахь лелор ду вай дуй. ТӀаккха ца лелайша а ца долу дуй. Иштта ма ду. Уже кхана селхана тӀаьххьара нигина якъе оцу агӀора. ХӀара гӀарччара, хӀара агӀор нормально лаьцна, шуна тӀе цӀагӀара тхьа юн вай. ЦӀагӀо йичхьана. Оцу агӀор нормально. Да, ма. Стефан кхана оцу хьа дӀадохуш. Давай, шун. Вай хӀун ца вай, хӀун ца вай? ХӀинца дина, хӀора дина оцу агӀора. Тхьа юн хӀинца нах гӀазкхи лаьттана, хӀинца оцу агӀор вай, ло агӀора, цхьана цхьа хӀума хуьлуш а, гӀорра массо а село гулло, де 3000 бай, дӀагӀуцу я вогӀу, да, ма, оцу агӀора дац, хӀинца гӀазкхи лаьттана нах, миччана, массана гӀазкхи лаьттана. Дишна вена. Жим ду. Оцу агӀора, тхьа юн кхо группа чу уьш оцу агӀора. Султан, хьан маршалла. Да, да, да. ЧӀогӀа хилча диканиг ду. Дала ваьшна догӀийтинарг лело ду. Вешан кадайла. Шайна ладогӀуш ду. Лела. Баччис да, дари. Хьан вогӀуш вара. Ва, бахо вара. Тхоьга дика вовши гарбе вевзаш ма вацара. Ва, хьо вийна аьлла, хаза хаза, хӀинца дӀага бӀаьргех хишта ваха а оьхуш вогӀу. Хаза вийна ваха. Нурди царна вег, аргӀац, иза уже цара Нурди, бакъ воцуш, шайна бакъ цӀий гӀетташ, ший ваха, Нурди иштта бах. Шайн цхьа массана гӀуллакх цхьа. Обстановка тӀехаьржа гӀазкхи вац. Ислам ма вахьаб. Ши гӀазкхи вац, вахьаб. Де вац аса. Обменный вац, иза юкъара полностью чӀорт. Шаьш хьан доброволец бу хьан тӀебаьхкина, уьш дӀавелча нийса хир дац хьан. Доброволец. Аса первый раз гӀазкхи вац, аса обмен йо сар, обмен йо шаьш бан. Уже пайден цӀий гӀетташ, шу хьан вена вообще царна ма пайден вац. Ца ца лелаш, Ӏеда царна дӀа а иттар, куьйга дӀа а дара, Ӏедаш детташ. Карате йо бохуш дац, нийса бетташ, а детташ дац аьлла лелаш. Баккъа дина цигахь ву. Нурди цига хьаравелла бо. Нурди цига ца араваьлла, кхуза веана вара и са тома. Нурди вообще, это, А? Чу хьовзор ю? А, цац, цац ма жийца нах ду. А? Йо, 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 йо. Да, мо, слушай, чего встречаемся в раю, олуш, сам деркъа там дадёлуш чайна, ду, аз кимат дад. Хорошо, да, тобой. Вай массо а кӀенташка, да, маршалла ду-кх, тхоьгара, да, мо, Ширмаевский батальонера маршалла ду-кх. Шуна аш группе сурт даккха ду шуна. Сурт даккха, сурт. Даккхиш? Даккха, ва. Сурт но ду, то хена хьахир дац. Да, йол даккха ду, да, вала. Йол даккха ду. Тхо цигара могуш-маьрша хьадагӀа тӀаккха даккхар ду вай. Мегар ду. ГӀо де, Дала тобой. Ола ши чу ва. Ха, гӀо. Дала тобой. Ха. Я, ну. Я. Хьо цига догӀуш дина хьуна, Идрис? Тахана? Тхо хьажал, тхо хьадогӀуш хина, хӀокху хабар дуьтур ду хьуна, тхо цига дӀадаьхкинчул тӀаьхьа дӀадогӀур ду цига, дуй? Мегар ду. Тхо бухахь хилий. Мегар ду. Да, айда вай, закон. Хай, Жохар! ГӀо де, Дала тобой. О, Дала тобой. 10 дӀаяьлча, Оцун Шела ван хьан воху? Герси. Шела ван, а? Царна тӀекхача волас мушди. Оцун Шемилга эн. А? Тайфун мила ву? Просто хьале волуш, тик яхна, къемат де. Дера вадаш, дера къа вана. Оцу полигоне почти что. Махти хета кхо дӀаваьлла, уже 22 у уьш, и хьалба. Кхо дӀаваьлла, тан дӀаваьлла. Хьалба уьш баьхкина уьш хӀинца. Машина. Бахьа вигин, сен вагин дигаш. Шизу дае, шизу дае, кӀанте. Шише дӀабевлла, Дала гӀазот къобал дойла. Ас аьлла тера. Хьашиш мила ву веш? Хьаваьлла. Ши чу вара жан ас. Ши укх вагин. Вагин, мила ву? Вагин, гистан. Мила ву, цӀе ву? Эциге ца ветана, чу ваш да, чу гӀала, уьш хьалва. ДӀаваьлларг мила ву? А? ДӀаваьлларг мила ву? Рамзай, цара мила ву, Дела вац. Руслан ву цхьа? Мила ву? Алик. Рамзай волчу мила ву? ХӀа? Рамзай волчу важа мила ву, хан цӀе ву? Али. Хьалар ваьлла, Каима ваьлла да. И ваши вала зуба. Вала зуба. Али вар вагин, лазин. Али лазин. Да, 23 хуьлуш я. Хьажа, вопрос тай. Тасига та пхийтта кӀант хаийтина, хӀинца минёрш бац, эшна направление яц. ХӀинца офицер хьабо ваштар чу, ускар чекваллац хьалаван, хьаво орса разведка. Гузу кемаш гуш вертолёт. Я, дейт, да? Я, дейт. Дейт. А хьуна цу чу вахьа уазик вийс? Уазик цхьа йохсан. Кечи. Али ву дӀаваьлларг? Вац, вац, Али вац боху цара. Оба мел луш дӀавалла. Харум, хӀа? ДӀаваьлла кхоъ хьалвениг мила ву? Делан, милаш бу, цхьаъ Каима ву, цхьаъ Салама йоӀ ю, важа цхьаъ кхин а ву, кхоъ хьалвениг. Хьаверза, и лориг Раис бохучу ю дӀаваьлларг? И ю дӀаваьлла. ХӀинца къуьллуш волчара. Шин кӀина хьийзира. Хьан подвал чу, ткъа адам со дийнах цара. Всё равно, вот я дома. Жижиг мактаб волуш ву? Тевзар волуш ву, Шемилах кет, тевзна вона циге жин. Али, муьлш больнице гина, хьа? Ваштар чу хӀума ца хаьа шуна цхьа информация, ци? Делла ма делла хена, эш зал ца ваьхна, так цига хетти гӀош бац. Эш зал, ахса там нормально. Дайте на пол. Цига буквально минут 40 назад тега цхьа хӀун стрельба яц. Обстрел яц цхьа. Сильно. Обстрел, ма шомса ирзе дол хӀара меттиг ша, эцци чу еттачер. Шелар хьалта. Шелар хьала яра, шуьйта дехьара яра. Иса вар хьату. Марха кхийтира шуна? Уьш водоразделера, шеларе хьалта вар цига. Хьасан кхийтира, аш вагиш тӀа. Эш тӀа дан, тхо и тӀера жилет тӀа а яхна, яхна ма дац тера, хӀун лела бийш ма. Гулбелла бара со силтаз мегар ду. Боеприпас герз хьо чу дилла. Жип ца йоккхунчу ва бийш. Эш тӀа беш иш дуьхьал бу. ДӀавала, 99, 9, 9 бу. Цхьа баьа пас. Ма чӀогӀа ялийчи. Цхьа таж юкъара хьаваьхча, надо. Цхьа шиъ хин ма жавид де. Кхо у цига. Али вац бигал ца хьуна ца хаьа, Али вац ца хьуна ца хаьа царна? Бигал. Али, Али ца велла. Али ца велла. Али дина пока. Всё, он чего важно вообще. Критический положение ведь, ма оля. Критический, я царя. Надо, дал диниг умар, да, тас трудовой. Да, ма. Тас трудовой. Мы будем им условия навязывать, да. Сабр. Больше, да, ва, ой, хабохчу. Там, да, Хамет ти хайван, нас алта кидывай. Худ хабо я. Хи зога дӀавала веза, хӀинца хӀун дета, милке чуьнта иштта вац. Ша веза, веза, да, веза. Ша мела сан кхузахь ца хам хилахь. Ца тӀом бала, да, да, веза, ваьлла цу, да, хи зога дӀавала веза, цуьнан мет милке чуьнта иштта аьлла. Интервью елла. Я, гайон. Им твар, Ельцин выбор шек йолуш. Кхузахь жа метте вертолёт десант весайча. ХӀинца Ӏаьржа аккхолуш, хьан гӀертар болуш бу. ХӀокху Шела кхераме ю, хӀара ю, хӀара никъ вайн пока Дала свободный чу. Царна юкъа, царна юкъа бола беш бара, царна тыл йоций хаьча. ТӀаккха церан йоккха хьалаца ма езар плацдарм. А Веденский район царна блокировать яц, я хӀун оцу лош арамаде. Дуба-Юрт лаха, лаха, лаха. Хьалхарай ойла бобина. Хьалхарай ойла. Иса де метташ бетташ, цига Аслан меттар ду, царна Аслан цига. Лежи, хьавош. Тин шу аьлча. Декъий долу, дахкад юха Шамил аьлла, хӀинца танковый колонна бу хьале вахаш аьлла, юха. Вижа со цхьана пхи стаг ву, чехка ван ван, и кхоъ ван виллина, огнемётца, метр 800 постан тӀе ван, со ван асфальт тӀе ван хаьхкина. ТӀаккха цхьа хӀума дацара. ТӀаккха уьш кечбина юхкина цхьа бархӀ тӀе вахийтина царна. А иштта бара бацара, иштта хьалха обстрел шийр ю цара, орда даларца обстрел шен тӀе бомбанаш еттар ю цара. ХӀинца баккхий нах тӀекхайкхир дац, цхьа тамашийна, хьалха мукъа ара, тӀекхайкхир ультиматум хӀума ца дора цара, обычно? Дала эгит санна. А? Иза лебед бо, бо беш. Иза решительный. Цигахь по секторам разбитый, Приднестровье бинна гӀурт бу, короче. Сектор разбитый, но по секторам прошёлся везде, да, блокировать еш, хьокхуш подряд нах, ца нах, шайга подряд касить вина. Конкретно. И дуьйнца кху дӀадеш, там ма дац. Так, чеченский вопрос урегулировать вашу. И заявление ше, и требование ше цуьнан Москва полностью одобрила. Шаьш хьаехкинарг дӀа а елла, царна шайка хӀума хьабаьхна. Ца царна иштта нахана бехк.